Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifahalukum? Alhamdulillah bi khairin. Semoga tetap semangat dalam mempelajari bahasa Arab dan Anda mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan kali ini kita masih belajar mengenai mubtada dan khabar, mengenai subjek dan predikat. Mubtada dan khabar sebagaimana yang telah kami bahas kemarin, bahwa mubtadanya harus beralif lam dan hukumnya harus marfu atau harus didomahkan. Namun sebelumnya jangan lupa untuk subscribe, like, and share video ini. Mudah-mudahan menjadi kebaikan kita bersama. Dan kali ini kita masih membahas contoh-contoh sederhana mengenai mubtada, khabar, subjek dan predikat dalam kalimat-kalimat yang akan kami paparkan berikut ini. Al-kalimatul ula, kalimat yang pertama adalah Al-kitabu jadidun. Buku itu baru. Wal qalamu qadimun, dan pulpen itu lama. Saya ulangi. Al-kitabu jadidun. Buku itu baru. Wal qalamu qadimun, dan pulpen itu lama. Perhatikan, al-kitabu sebagai mubtada atau subjek, jadidun sebagai khabar atau predikat. Di mana al-kitabu itu harokat terakhirnya berharokat domah, jadidun juga sama. Harokat yang terakhir adalah berharokat domah. Dan itu sudah memenuhi syarat menjadi mubtada dan khabar. Begitu juga dengan al-qalamu qadimun. Al-qalamu sebagai mubtada, di mana huruf terakhir berharokat dhammah, qadimun sebagai khabar, huruf terakhir berharokat dhammah juga. Dan itu memang menjadi syarat untuk mubtada dan khabar. Al-kalimatus tsaniyah, kalimat yang kedua, al-himaru shagirun. Keledai itu kecil. Wal hisanu kabirun, dan kuda itu besar. Maratan ukhra, sekali lagi. Al himaru shagirun, keledai itu kecil. Wal hisanu kabirun, dan kuda itu besar. Al himaru sebagai mubtada, shagirun sebagai khabar. Al-hisanu juga sebagai mubtada atau subjek, kabirun sebagai khabar atau sebagai predikat. Naam. Al-kalimatu tsalisah, kalimat yang ketiga. Al-kursiyu maksurun. Kursi itu patah. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-kursiyu maksurun. Kursi itu patah. Al-kursiyu sebagai mubtada, sebagai subjek, maksurun sebagai khabar atau sebagai predikat. Al-kalimatu ar-rabi'ah, kalimat yang keempat, al-mindilu wasihun. Sapu tangan itu kotor. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-mindilu wasihun. Sapu tangan itu kotor. Al-mindilu sebagai mubtada, wasihun sebagai khabar. Ar-raqmu atau al-kalimatu al-khamisah, kalimat yang kelima, al-ma'u baridun. Air itu dingin. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-ma'u baridun. Air itu dingin. Al-ma'u sebagai mubtada atau sebagai subjek, baridun sebagai khabar atau sebagai predikat. Al-kalimatus sadisah, kalimat yang keenam, al-qamaru jamilun. Bulan itu indah. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-qamaru jamilun. Bulan itu indah. Al-qamaru sebagai mubtada, jamilun sebagai khabar.
Al-kalimatu as-sabi'ah. Kalimat yang ketujuh. Al-baitu qaribun. Rumah itu dekat. Wal masjidu ba'idun. Dan masjid itu jauh. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-baitu qaribun. Rumah itu dekat. Wal masjidu ba'idun. Dan masjid itu jauh. Al-baitu sebagai mubtada, na'am. Qaribun sebagai khabar. Al-masjidu juga sebagai mubtada, ba'idun sebagai khabar. Al-kalimatus tsaminah, kalimat yang ke-8. Al-hajaru thaqilun. Batu itu berat. Wal waraqu khafifun. Dan kertas itu atau daun itu ringan. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-hajaru thaqilun. Batu itu berat. Wal waraqu khafifun. Dan kertas atau daun itu ringan. Al-hajaru sebagai apa? Sebagai mubtada, betul, sebagai subjek. Thaqilun sebagai khabar atau sebagai predikat. Begitu juga dengan al-waraqu sebagai mubtada, khafifun sebagai khabar. Al-kalimatu at-tasi'ah. Kalimat yang ke-9. Al-labanu harun. Susu itu panas. Maratan ukhra, sekali lagi. Al-labanu harun. Susu itu panas. Al-labanu sebagai mubtada atau sebagai subjek. Harun sebagai khabar atau sebagai predikat. Al-kalimatul akhirah. Kalimat yang terakhir. Al-qamisu nadhifun. Kemeja itu bersih. Maratan ukhra. Al-qamisu nadhifun. Kemeja itu bersih. Al-qamisu sebagai mubtada, nadhifun sebagai khabar. Bagaimana bisa dipahami? Ya, jadi saya ulangi lagi bahwa mubtada itu kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia adalah subjek. Sementara khabar adalah predikat. Dan hukum mubtada dan khabar, mubtadanya harus beralif lam atau yang dinamai dengan ma'rifat, sesuatu yang sudah definitif. Dan hukumnya itu harus marfu atau sementara didomahkan. Kemudian juga khabar atau sebagai predikat juga hukumnya harus didomahkan atau yang disebut dengan marfu. Mudah-mudahan bermanfaat video ini. Ya, silakan Anda subscribe. Bagi yang belum subscribe, like and share. Mudah-mudahan menjadi amal jariah kita bersama. Syukran katsiran ala musyahadatikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.